Númeru kazu dengue sa'e iha suku Ulmera Likisá, tanba ne'e abitante sira husu Ministériu Saúde atu fahe moskiteiru no halo fumigasaun. Kazu dengue ne'ebé Sentru Saúde Internamentu Likisá rejista, pasiente barak mai husi suku Ulmera, postu administrativu Bazartete, hamutuk 37, kompara ho suku sira seluk ne'ebé ho númeru ki'ik. Ligadu ho númeru dengue ne'ebé sa'e maka'as iha suku Ulmera, maka abitante sira husu ba Ministériu Saúde atu halo fumigasaun no fahe moskiteiru ba komunidade sira, nune'e labarik sira labele sai vítima beibeik ba moras dengue. Iha primeiru alin mane ida, nia mak baixa uluk iha Likisá. Segundu fali, iha Bematan ne'e mane na'in-rua. Agora baixa iha Dili. Agora saúde sira sei la'o hanesan ne'e, bele fó-hatene para estadu sira, sira bele tun para hodi haree, halo fumigasaun hodi redús dengue ne'e husi fatin ne'e ne'e. Ami presiza liu mak moskiteiru tanba ba iha klínika mós moskiteiru la iha. Iha ne'e mais ou menus na'in-haat ona lima, atu besik ba neen hanesan ne'e. Moras dengue ne'e. Ne'e mak ami husu hanesan ajuda ba hanesan be Ministériu Saúde sira tenke fó ajuda hanesan fó moskiteiru sira-ne'e ka. Hanesan fumigasaun sira-ne'e, nune'e bele redús kazu dengue. Ami hanesan kona hanesan kazu kona dengue ne'e labarik iha na'in-haat ona. Ne'ebé ami hakarak husu saúde sira mai hanesan, mai fó bate mai ami komunidade ida-ne'e, no ami aldeia Nauneir ida-ne'e. Fumigasaun ne'e bele redús dengue ne'ebé mak atu kona mai ami ne'e. Diretór Saúde Munisípiu Likisá relata, kazu dengue iha munisípiu husi fulan Janeiru to'o Fevereiru ne'e hamutuk 171, husi númeru ne'e labarik na'in ida mak lakon ona vida. Diretór Saúde Munisípiu Likisá mós informa, dadus ne'ebé iha husi suku Ulmera rejista kazu hamutuk 37, tanba ne'e Ministériu Saúde hamutuk ho Saúde Munisipál Likisá halo promosaun tama sai uma, hodi esplika ba komunidade sira oinsá halo limpeza, atu bele redús númeru kazu dengue iha suku referidu. Suku Ulmera ne'e rasik ita konsege halo ona abatisasi, halo mós promosaun saúde, ita sai uma tama uma para atu fó mós informasaun ba ita-nia komunidade para atu halo limpeza, liuliu uma laran no liur, para atu halo prevensaun ba moras dengue ne'e rasik. Tanba husi munisípiu Likisá, katak Ulmera, ne'e mak nia trend ka nia angka moras dengue ne'e sa'e maka'as. To'o númeru husi Ulmera ne'e iha 37 ba fulan Janeiru mai Fevereiru ne'e. Likisá tomak ne'ebé maka husi ita postu administrativu haat, ita iha 161 kazu ba moras dengue. Iha munisípiu Likisá ba husi Janeiru mai to'o ne'e iha ne'ebé maka lakon vida inan ida husi suku Dato ninian. Husi númeru pasiente hamutuk 171 ne'e, Sentru Saúde Internamentu Likisá transfere pasiente dengue hamutuk 150 ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hetan tratamentu ne'ebé adekuadu, tanba pasiente transferénsia sira-ne'e konsidera grave. Enkuantu tuir dadus nasionál, husi fulan Janeiru to'o Fevereiru ne'e, pasiente dengue ne'ebé lakon ona vida hamutuk na'in 16. Dilma Suzeti, GMN.